here tonight. Thank you, Father, for your goodness. Hallelujah. Thank you, Father, Hallelujah. thank you, Father, for everything that is Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Yoele atua. Tamama tutafutailo fa maon. Tutafutailo lelei. Sai pui pui la fa nau. Sai tausi ate mato. Sai la ai mato ai pai matare o langa nei le atua. Nene fanga poto la wekalesia. Allow for now, say fine, no, for now. Say fine, no, the lay there too. From a fire, no matter to my foot and the name. But time, I fire. But the time of the Mama in the West, Sama, Yate Mato. But time of Family Young, I told you your matter. Paftailo fa malolonga mamana. Paftailo fa saulo tonga le atua. Paftaile fa ola tanga na e fa ya moi mato. Paftaile manolo toto na e fa tau ba yai mato. Paftailo wanganga paia. Olo mato fe soa soani sili tama. Tai fa tele lo walo fa tunoa. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Pafitaile ne Afiafi wotoyo maila wekale sia. Che vivi matapua yatu yate oi. Pafitaile abanoa we tape na ina. Pafitaile ne vai puna mali ne vai eli le atuna. Lo mato nga lala malo mato fia ai yate oi. Pafitaile ufama lolonga ina yo mato matua fale nganga. Lo ufama lolonga yo mato tai tama. Pa ai apea le soifua manuia ya te lato. Hallelujah. Amele to tu fatasi yo wa aule ne Afiafi. Pati ya to tangata usao Lotu. Hallelujah. Pati ya to tangata wa fa manuia ile tua. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Ta pena la vi inga ilo watua ne Afiafi. Hallelujah. Te manao e lui oile ne Afiafi. Aune e sau te fafi e tangata. Pete fafi e tatu taitai. Pete fafi e fai au mto ina. Pete fafi e lau fai pese. Sau e ke fafi e ilo watua. Yes. O te lui ya te oi ole ava noa. Ole mele sau fa lua. Amen. Te le ilo le isi 5 minute o luma atu o lo wola. A fai wa e maua le ava noa le nei. Ia evivi malo loto a tua mana tua fa mele upole atua o lo sa ili mai o ia ile tangata ya e tapuai ile anganga malfa. Amen. Amen. Fe mai ile upole atua evivi me uma ya tia salamu selau fasu malvadu mai ina fetu evivi atu ya tia e o ya fa lo longa ya de uma kwa fa. Vai ke wale o kele le vivi ya le fa ila vivi. Amen. A o oe na faya ya a o le atua. Amen. Ta pena fia la vi inga au anei fa la lave fuale stangata na yo au tafa. Amen. Hallelujah. Come on team. God is good. Good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. God is good. God is good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. One more time. God is good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. One more time. God is good.
Hallelujah, Father. E kalesia ta pena lau vi inga ile atua le ni Afiafi. Hallelujah. Sauni se sawa ia pa ia te o ile ni Afiafi. Glorify your name, Jesus. Hallelujah. He is here tonight. I worship you. Hallelujah, Father. I worship you. You are here, working in this place. Glorify your name, Jesus. I worship you. I worship you. You are here, Tala tu pe alo lotu ia te ia le ni Afiafi. in our midst. I worship you. I Hallelujah. worship you. You are here, working in this place. I worship you. Hallelujah. I worship you. You waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Hallelujah. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. He is I here tonight. worship you. Glory. I worship Hallelujah, Daddy. you. You are here, working in this place. I worship Hallelujah. you. I worship Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Sayana, Faiba Benga, Sausifea Naina, Sulu ile pongi sape tua, Oela Valena. Hallelujah. Sayana, Faiba Benga, Sausifea Naina, Sulu ile pongi sape tua, Oela Valena. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you Hallelujah. Give that way. That is who you are. Yes. Yes. That is who you are. That is who you are. Hallelujah. That is who you are. Even when I don't see it, you're working. Yes, Daddy. Even when I don't feel it, you're working. Yes, Father You God. never stop. You never stop working. You Hallelujah. never stop. You never stop working.
No one else. Even when I don't see it, Glory. even when Yes. I don't feel that you're working. Move, Spirit. You never stop. You never Yes. stop working. You never stop. Yes. You never stop working. In that way. Even when I don't see Yes. that you're working. Let Even your when Holy I Spirit don't move. feel that you're working. Yes. You never stop. You never stop working. Glory. You never stop. You never stop In working. that way. Even when I don't see it, you're working. Let your Even Spirit when I move don't tonight. feel that you're working. You Increase. never stop. You never Increase. stop working. You never Increase. stop. You never stop In that way. working. Even when I Yes. don't see it, you're Yes. working. Even Yes. when I don't feel Power it, to you're Fatamara. working. You never Yes. stop. You never stop working. Hallelujah. You never stop. You never In stop that way. working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Zayala, Baiba Venga, Sosifea Ngainga, Sulu ile poni sape tua, oh ela valena. Zayala, Baiba Venga, Sosifea Ngainga, Sulu ile poni sape tua, oh ela valena. Glory. Zayala, Baiba Venga, Sosifea Ngainga, Sulu ile poni sape Hallelujah. tua, oh ela valena. Glory. Hallelujah. Yes. Hallelujah. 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 Kalesia uwe tifata mala itemi vapele. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Sekere marasite. Ekere marasokuru. Ekere marasite. Glorify your name. Glorify your name. Zayala, Baiba Venga, Sosifea Ngainga, Yes. Sulu ile poni sape tua, oh ela valena. Ekere marasite. Zayala, Baiba Venga, Sosifea Ngainga, Sulu ile poni sape tua, oh ela valena. Hallelujah. Zayala, Hallelujah. Baiba Venga, Sosifea Ngainga, Sulu ile poni sape tua, Hallelujah. oh ela valena. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the God of darkness, my God, that is who you Hallelujah. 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 Worship you, Jesus. We worship you, Jesus. No one else like you. No one else like you. Hallelujah. There is none
are holy, Daddy. You are holy. Hallelujah. Hallelujah. You are worthy. You are worthy, Lord. Hallelujah, Jesus. Let your Holy Spirit move tonight, Father. Whatever you want, whatever you do it, Daddy, move, Holy Spirit. We need you. Matote mo mia oile tua. Matote fia fa alongo ilo feta la imaya te mato. Matote fia no nofo pea ito tono lo mamalu. Hallelujah. Hallelujah. Mato si tia oile ne Afiafi. Awae tatau ya te oile vi. No one else like you, Daddy. No one else like you, Jesus. Ele ai sei se mafai ona pai o mato loto wana oe. Po au pusua malia le lalo langi le atua. Ele oi o mato loto. Se vanga nawa e feta lai ma ya te mato. Hallelujah. There is none like you, Jesus. Hallelujah. We love you. We love you. No one else can touch my Hallelujah, heart Jesus. like you do. Hallelujah. I can search through all eternity, Hallelujah, Jesus. and find there is none like you. Sing it one more time. Lift up your voice. There is none like Mafuta pea oilo watua. Say bye my oilo loto le me Afiafi. else can touch my heart Yes, Lord. like you do. I can search through all eternity, Lord, and find there is none like you. Sing it one more time. There is none Sing it from your heart. like you. Hallelujah. No one else can touch my Now lo watua e faya le melena. I can search through all eternity, Lord, and find there is none like you. And I will praise Yes, your Lord. name. Yes, Lord. Lord, I praise
Hallelujah. Hallelujah. Yo ele atua le nei Afiafi. O mato o mai si tia o elo mato tama. Mato o mai si tia lovi inga. Au wae te tau mono mea ia te. Te tau mono mea ia te oe. Le fa manu ma le fa fita. Wa wa tele na walo fa mauni a te mato. Ta mai le mafai e upu matala o na fa matala ina. E ma eu lo walofa i lau fana. E ma eu lo fa maoni. Moni lava e te pui pui. Lo mato ulu fafo ma lo mato ulu fani. Te leo leo i mato i le la i le ao ma le masina i le po. E te leo leo i mato ai mea le anga uma lava. E te tai i mato i tafa tafa o vai tafe le mu. E whaafo i sia mai lo mato malosi o no lo wangau. Ta mau le vi inga lea lau whanau. Mai mau pe ana iai seisi upu i tuatu. O le whawhetai i ta maa. Ia vi ia oe le atua o Abraham. Vi ia oe le atua o Isaako. Le atua o Iakopo. Le atua o Israelu. Le atua o Samoa ua whaavai ai lo watunu. Le atua ua whai maao lau e kalesia. O le tumutumunga oe o mea uma. O lo mātou malu ma lo mātou olu. O lo mātou lafitanga i aso whaingata. Father, we give you all the glory. We give you all the praises. Hallelujah, Jesus. Awai fa maoni oe lo matu otu. Le ai sei si fa maoni e tua pe luma mai o lo fa maoni. Ta ma wana o le vi inga o oe le nei Afiafi. Awa nei a te matou. Awa nei o matou fawa ina lo vi inga le atua. Ayo matou toi whafoi atu ia te oe. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Tune mavivi atu mamoli mawilo mabalu awa epaia Famani. famani Watu le kalesia. watua Hallelujah.
Hallelujah, mana e tātou tūrai. Fepuari in a manna malu le tua. Tu ato lu tangata ile tua. Ato ke de yo e fatino le talo e ala le de malu le tua. E te tau ona tatu a mai se upu mai tono la fionga pa ia le tua. E lui tau ai o e mau. Ina ia mafai ona e nau ina nganga pa ia lo le tua. An mai se ia I lo ai mea na faia le tua e ala le le manna malona mamalu. Hallelujah Lord, hallelujah. Pai mai le fete lai ngā le tua. I le bagani a luta mata upe lua tas. Pai upe lua lima, lua ono, lua fitu, male lua malu. Amene. Pai mai e ai foi le fai longa I le la, male masina, mafetu. Oi ai foi I le lalolangi le atu vale. Amene. Onu foi e se me ai. Hallelujah. E u foi le sami male so. Amene. E ati foi le tangata I le matatau ma le fata di tali I mea wao mai I le lalolangi. Amene Lord. Hallelujah. Awa e luluina au alelangi. Amene. Pai mai o nai loa atu ai lei la tou. Hallelujah. O le atari o le tangata ua sau I le ao male mana male mamalu tele. Hallelujah. Ne mamalu lea male mana leo Keristo e te tau ane e nau iai. Hallelujah. Pai mai a fua nei mea ona te pae leo tou. Mai ai runga o tō ulu. Awa lata o na whaoraina o tō po I tātou.
Hallelujah. E te tau lao la e nau nau. E te tau e nau nau le mana. Ma le mamalu leo le tua. Ma e loa mea na whaia le tua. E ala leo le mana. Ma lona mamalu. Hallelujah. E ka le sia le tua le nei te au. Tu atu ai fia loa le mamalu. Ai fia i loa le mana le ma le mamalu ke riso. Tu atu a toro tangata. Tu atu a toro loto. Tu atu a toro wanganga. Te awa tātou ki te tālo lau tātou lau mutu. Ei! Tu atu a tōro roto. Ai manao ne mana leo mare. Ma malu lele tua. Te te talo i la nganga. Te talo nganga i te ese. Hallelujah. O nā fio mai lea. O le mana ma le malu lea. E pāmanuia ia te oe. Hallelujah Lord. Te whātua tua. A tātua talo ma le whātua tua i le tua. E tani mai le tua i lau te talo. Hallelujah. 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 Tātou te talo na ngana ese ese. Yale langa le langi. Nei mapaia na fia mai. Le mana lea. Ma le mamalu leo le tua. Hallelujah. Te talo atu oe. Hallelujah. Hallelujah Lord. Hallelujah. Fai mai o le mamalu lea. Ma le mamalu lea fai mai a fia mai le mamalu lea. Te tinei a uma. Te tinei a papi tauri. Ele toiai. Ele toiai se ato male. Ele toiai te wheneme ai. Hallelujah. Ele toiai te fefe. Aya. Te whamanuia le tua ia te oe. Whamanuia la wainga. Whamanuia la kālesia. Whamanuia la ngāruenga. Whamanuia i me te whaia. Whamanuia i me te ariai. Ia fia mani mamalu leo le tua. Hallelujah Lord. Hallelujah. Te talo atu e le tua. Aua te tutu. Hallelujah. Te talo e le ngana le langi. Hallelujah. Shangara la mante kala la sinte. E kama malala hoto ko papa. E se ngara la mane. Shangara la hente kama malala hoto. Sinte ke nene mama la hotike. Ola hente. E kama la mama. Hallelujah. Le mamalu le le paila. E le tua la apostolo ya miama. E na unau le karesia. E na unau le panau le tua. E la ke unau le mamalu le. Hallelujah Lord. Jamara la stikena mama. Kokora la hatte kenema. Ela la stik. E kara la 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 la. E teke papa. Ela la stikena. E teke la stik. Papa hallelujah. E teke mama la hete. Shamara la mate. Ela la hete kenema. E teke la hoka.
Mātou whalamoina le mamalu o e le menei lo mātou o tua. Whawhetai wa e pai o mātou loto le nei Afiafi lo mātou o tua. Wa e asi mai a tai mātou le nei Afiafi lo mātou o tua. Mātou te whawhetai a anga paia I love so son city lo mātou o tua. Whawhetai tele I lo pai mai le nei Afiafi. O na o Yesu. Ala langa le whanau o le tua. Amen. Hallelujah. Ia le nei Afiafi. Umalau tau langa. Vi pese mai siva. Tasi le nei. Tau langa e. I fia I le tuole. Sfurua I malau tau langa le nei Afiafi. Fia whamalosi rai a te oi. I le lua kolonito. E iwa alon fai upo e ono mal fitu. Whapeano fai tauina. Au lau le nei e fai atu. O le ua iti lana saito e lulu. E iti fo I lana. E iti fo I le sele mai. Au le tele lana lulu. Tele fo I le ana sele mai. Hallelujah. Ia le o malama le upo le atua. Ia le mea te lulu. E toi sele. Ava pea te sele le whamaon. Ia. Sele alo le whamaon. Ai fa fena fai. E ngā lue mele tue ia te oima. Tono o tatou ainga. Tatou ngā luenga. Ia mese veo pisi nisi o tatou I ka le sia o iei pisi nisi. O lo fai di taimi nei. La ngā lue ale atua. I le ate na ina o pisi nisi. Ia mese tu tono o tatou ainga. O lo iei o tatou whanau. Ia mese tono ngā luenga lo tatou ngā lue mau au nai. Mai le fai upe fitu. Ia taito tasi ma foai. E pei ona fili mai le loto. Aua ma le tinga. Aua ma le whātaua na wina. Aua ia lofa le atua. I le foai ma le loto umarie. Amen. Se ai fai se me le atua. Fai ma lo loto. Ku uako e lo loko. Wai wha manuia mai e le atua ia te oe. E le ngata ia te oe. O lau whanau. O lo wa inga le whanau o lau whanau. Whamanuia e a te oi. Whamanuia le atua le ne Afiafi. Tato amus tato pesi. Hallelujah. Falo lo mai lo au. Sama matou siti atu taulanga masfua I o luma le ni Afiafi. Talo whamanuia oi.
Mātou ainga lotu le ni Afiafi. Manuia la tau na la foina o la tau taulanga le ni Afiafi. Manuia o la tau ainga. Manuia pisinisi. Ai mai se awala mai e tupelo mātou o tua whamanuia tai tō tasi ai mātou. Tama mātou tāle whamanuia fo i te akono ma la tau ngaluenga. Fai pēa lea sa ma lea sa. Iai whamanuia ia te i la tau. La tau foi o lufilufuina tama. Iai le poto ma lea tamai. A wāle whaasoso ina o lau tupe i lau whiau ma lau ngā luenga lo mātou tua. Tālo whamonia oile ni Afiafi. Ona o Yesu. Amene ma amene. Tātou tala. Me tualo mātou tapa. Wa mātou whangawangaia le alofa o lawa fio. O le a mātou lufilufiila. No tilo manau te tupa ia o ke risa. Mana tua ele me na whaia o ke risa o moi mātou. Le tua mātou tala whapa ia whamama i mātou. Whamama whai la whangarenga. O e la tō lufilufiila. Nei me alofa mo lau fio. Mātou talia i me whataile tua, whapamanuia mai la whanau. Ono Iesu lo mātou liro mātou whāu. Amen. Amen. Ime
Roma tolu. A fai polo suma tolu. Wasu mafa malufu lima. Wawanga sala tangata umalava. Wawane o ole ni inga mai le tua. Wasu mafa. Wata wami tulu ila. Fua ilona alofa tuloa ile tongiola. Ake riso Yesu. Lewa tu ila mai iluma ole tua. Ole sina ngalo malie. Ia ili fatu tua. Lona toto. Ina ia whaari tino. Ina mai male a mitolu. Le tau i o sala. Ua mawae. Ma whapatpale o le tua. Amen. Ma mawhaina le Afiafi. Ma wanga sala tangata umalama. Ma wale o ole vi inga mai le tua. E se ta ua le whaitau. Ai o whai puno la lua. Le lua sumal wharu ta ua ina whamai. O le alofa tu loa. Le tongi ola Yesu Kristo. Na ia whaia mo tātou. Ina wanga sala tātou. Sa ili po ai se le lofo ina. No la ola sui ai tātou. An si la le tu lo la pelo Yesu Kristo. O ia na ia au mai ai. Ina whaia tongi ola mo tātou. Ina whaia mangalo ai tātou. Le roma i wha. An whai po e fitu. E tā ua ina, lo tā ua i am ia. Le upuna am ia. Whai po e fitu whapea. Am ia e, wa wha mangalo ina o la tō sotu la whonu. Maua mu fitia la tō sala. Am ia tangata o le tangu sala ina o ia. I le ri. O le mea le wha mu ia i le tātou. O le wha mangalo ina o tātou sotu la whonu. Am ia whai tātou. Tau salai. Ia reri. O le lenga. Le roma i lima. An whai pweiva. Le nei. Wa tau am te loina an nei tātou. E tātou e ia. Aili. En so sai sea. A wa a whai. Wa nei tātou mane tua. Ele malio lo lalo. No wa fai tātou wana fili. Ma tua wha alo alo. Ilia tātou. Ina soifua. Tātou wale lei mai. Tā ua ia le lei le na whaia le tu mo tātou. E aora tātou le lei mane tu. A ele le lei mane tu. E se mea tātou se mou. Ele manuia fai tātou. Ai ao ona le lei tātou mane tua. Ale mea tā ua la le tā. Ole me tā ua lima. Whai po si furu, ma sutasi, mita mita. Ole me tā ua la, ole tā ua whamai, ole mita mita o te mara. Wa a whai, wane nei tātou mane tua, ele mali o lo nāru. Wa whai, o tātou manu whiri. Lava i lona soifua, tātou wane nei wa ia. Alleluia. Ai nei ngata i lea, o tātou mita fo i le tua. Ono lo tātou ri iso. O ia o tātou maua ai le nei le lenga. O le lenga le na whaia. E Yesu mo oi maa i lunga Kalvarari. E ia whapea ai. O mai o tauru, ma whaile o tātou. Tā ua i le whainga le lenga oi. Tua. Le ngate le le lenga oi malo uso. Wa le lenga oi malau whanau. Kasi ua. Le awaga le toto Yesu Kristo. O le toto le li manu Yesu lo le toto. O na i mawai la tatou. Tatou tatu. Le tuaro matu tamafa tau uku. Hallelujah. Wa wang salai.
talo. Ia tō tama. Pa ngano la whanau le rei. Ia i o tama. Ta ia mana whaftai. Mana ngā vivi ia tō. Rola sofa matu ole matu palawa tūni. Amen. Ta ia mana whaftai. Ora Yesu. Amen. It's a faithful
Bawal nei to mo le atu le nga fa tele lava. Atu nga luenga ma le kalesia ma se senga o le ainga teita. Ona o fa maoni o le atu o lo tu so forma le tatu ola. O le atu le nga fa tele lava i tatu te nga fale. I lo to fengo fiel te. O fa pena fa pena le taia. Tu fa pena le Afiafi. Ya lisi o tatu mafutanga to nga ngawa. Pita yane. E fa maoni ale atua. Tātou tū whatasi e whengo whiai. E le ngate tāpena I la le tai au le tātou live le whaipo le tātou whapepania le tu ina tū lunga le el tai au. Ia e te whatapena le Afiafi me lea, mo le toi le ngā whamaloma le ngā whatai. Ko I le taitai ma le owasia le whipesi. Le ngate whatapena I la whatapena mai fo ina I le Afiafi. Me le mo le atu le ngā whamalo le ngate leo le pao team. Watu le ngā whatetele lawa ia te o tau. E le whengo whila o tau ngā lue ngalo whaia nei. Anga lei le atua whasosoa ni ia te o tau. Ia maua pia le tau malo si ia a wale tātou ngā lue ngalo whaia nei. Le ngā ta fo I leo le tātou team. Ia mai se pati o le tātou au. Awe le ingai fo I le atua. Ami ngai pia ngā ia Afiafi o te tatonu. Ia e le whaiana tu I lalo le anga le leo le atua. O lo ia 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 le mene. Ia te le whaongongo le upo le atua. Te whatapena lo roto. Amen. Se o le tāua lo fio mai mo lo susu mai mo lo tala au mai. Mo lo pōri uringia mai le le tuasa. E lo ai. O lo ia le atua na mafua ina isu mai. Amen. Me le ngalo tu lai ta se loa. Ta tu whai loa. Le ia o le atua I se mea. Whamai a au le atua mai. Oi se tu whasanga tau mai ai tātu. Wana o le atua la vai tōtas.
Even when I don't feel that you're working, you never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel that you're working, you never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel that you're working, you never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel that you're working, you never stop working. You never stop working. Even when I don't see that you're working, even when I don't feel that you're working, you never stop working. You never stop working. Even when I don't see that you're working, even when I don't feel that you're working, you never stop working. You never stop working. Even when I don't see that you're working, even when I feel that you're working, you never stop working. You never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Tayala, Faibabenga, Sosifea Ngaina, Suluile Poni Safetua, Oela Valena. Tayala, Faibabenga, Sosifea Ngaina, Suluile Poni Safetua, Oela Valena. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you Miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Tayana, Faibabenga, Sosifea Ngaina, Suluile Poni Safetua, Oela Valena.
one and the true God. The one that never changed. The one that's still the same. Yesterday, today, and forevermore. Oh, Mama, Mama, Sheila, Moving in our just move through our hearts. I worship you. Let us draw nigh unto you. I worship We draw unto you, Father, we pray. you. You are here, working in this Oh, work, oh God, I worship you. because you are the miracle working Father. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Father, say, oh, I'm so party at the hill and Afiafi. I want to follow me in no matter what. I want Father, my word and to the name. And Lord, my oil and Afiafi. Fetalai oil to Lotu. Felua in no matter tonight. Nay, yes, so being no matter what time. Fawolo, Famadianga, Fawolo, Faoma. It's what for yes, when all things are God says. Amen. You may be seated. Just a few minutes with God. It's worth the wait. It's worth your time. It's worth the effort. Just a moment with Him. And your prayers will be answered. Just a moment with Him. You have the answers that you're looking for. And tonight we'd like just to acknowledge how good God is. A wonderful time just to acknowledge the greatness of our great God. Amen. So Afiafi yolo. You know, we have our English in the morning, and at night we have our Samoan service. And tonight, sometimes I go bilingual anyway, but I would like just to keep it short so that you can have something to take with you. You're not just here by accident. You're just not here just to be a part of a Sunday. You're here because God has been praised you. God has given you life. God has forgiven us. God has blessed us. God has so much to give us. But we need to have faith to connect to God. Amen. So tonight, we just continue with the series that I've been talking about. Early this year, God has put in my heart to speak about faith, teach about faith. And for the last few Sundays, I was talking about that before the flood and also the hurricane, the earthquake, and also that. This is about time that we have to stand in faith. It's about time. Hard times are coming. Our faith will be shaken. But we need to have our faith in God. And when we have strong faith in God, we'll be able to face adversities. We'll be able to stand strong. We will be able to stand for our faith. And knowing that God is able to do it exceedingly, abundantly above all that we pray and think about, according to what we have, according to the power of God in us. Amen? So when you understand about who God is, you enjoy the journey.
Even though we're facing a lot of challenges in life, but when you understand who God is, you'll be able to enjoy, knowing that good days are ahead of us. Amen? Why? Because God is faithful to his word. He'll never back out from his word. He'll always stand with his word. Amen? And the Spirit of God will confirm the word of God, knowing that God is able to do it for us. Amen? Hallelujah. You're in the right place in the right time. Amen? You might be in a restaurant, and, or anyway, but I tell you, you're in the right place at the right time. Amen? Just a few moments of your valuable time. No, ngai mingu kia yo kifika la ngoa ye ki oi. Ele nga kanga ngai mingu ki ele umi fo. Tango voa ku le uko fo vela vo le fia me. But anyway, mole ngai vai aso o matana o tazano atu. Fa ta ua le upo le tua le ngata nganga o kala ngoa. La ngai le se me silia ko ngai lo le upo le tua. That's why we're here, to hear the word of God, not only through the preaching of the word, but also through the ministry of the songs and the music. As we come together, we need to know that God is here with us. And only through faith we'll be able to connect to the realm where God operates. Amen? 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 Lua osa lo kawa fa Yesu mai tonu la sunga le tu asisili ese yenga lo ke ki ala ia peta yane ele mafaila ngai le o Yesu tangata o io le nganga. Amen. Le la fa mai o eta po ya tu le tu e ka on ka pe ku le nganga ma fa maon fa ta un fa mo mo le po le tu ngong ka ngo foi e tu pu ma lo si ma tu fa tu le tu. You have to have a strong faith, not only just a faith that saves you, but faith that you can you can stand the challenge of life. Elenga kainga ye mafai o nga ikula e makike ya. Alfa ko le fa lango ile tu. Amen. Po le alfa fikauri, po le al ke kelo maliu, kele fa poiponga, kele lu ko fanga, ai fa ko ile kua. E ya me fa ya. Amen. Aisa e ki fa lango ile wai fa moi ai. E ke maukingo o le tu tali mai ya. Amen. Le ka nga se vai aso talwai sa o kalkalanga kwai. Ina ia fa fifi loilo fa kokua ma le upo le tua. E fa ngofia fa bea. Sa eu fa kasilo fa kokua ma le upo le ku. Amen. O ka ko kuka uma ka ko. O le se o kuka le leile o kuka mo ka le ku nga vale oko. Ngai ka ma o mo ko ile leia. Ai le ngal kongyo me kong lo ulo. Ai fa pea ku le ainga. O maia wa o mo anda fa ta pena tu tang maftsanga. A mai le pol tangata o le haswa. Ai le se eua. Amen. Amen. E se kouku ka whapena ngā nkongi e kongo me makal TV. Amen. Ngā whaele lau wha, ngā wha solo le ulo. Amen. E le ai. E kongi ko kong. O ngā sa eurea. Whamai maka upu le ngā haranga le ho le ngu o le akua I on menga folfoleng. Whamai la ko ke le I whata tauina. Le upu le akua. Ma le la ko whakokua. Amen. So you have a part to play. We all have a measure of faith. Maka po suma lo fa ipo kolo ku sila ngale va ku lo kala ko nge Afiafi. Maka po suma le lo ku sia fo ia le aluma. Fa ipo to. We all have a measure of faith. Awala ki fa pe mai le so fa ko ku amen. Ngala ngai fa lo hinga. O nga we fa ko ku le ku. Ai le nga kai le nga. E ka nga kupu. E ka ka nga ola, e ka nga malos, e ka nga mawa, ka nga mautu. Amen. Amen. Me langa e ki alu alua, e fiwa iskanga kai lua o el ko falfinga luanga. E fa pe aku ye ki oi. Singa melea, singa o miki kasi au ele lava. Pa kun mele ke miki se kau fa ke I mai ai oi. Amen. E koi miki lon me e koi foi uma me lo malos. O le fa ko ku la fa o le ai. O le kanga kanga o le vangoki. Amen. E le koi fa ngua man kanga kanga. Aisa, ele koi ingu kamanga, aisa woki. Iska nga kal ko nga mau kela ko la o me fa mai e o ka fia la ka fia en wa me ma o kilo mai lunga ya ke amen le ai wo o mo maka o le ngi fo linga isa wo o ma bola ko ya bola ko ola amen o ka ko nga a ho na fa ko ko le ko e ma fa yo nga e ka fia me ya. When you have faith in God, you'll be able to stand whatever the challenge is. Amen.
Mixing faith with the word of God. Fafifi loi. Amen. Seu fakas mix. Le upunga la seu mix the word of God with your faith. Elenga le upo le kua mix. Amen. Amen. Ma oi foi. Amen. Okay pula mai ma oi foi. Ele alunga le upo le kua. E mo mielo fa kua. E mix fakasi ma le upo le kua. Fa man maka upunga fa kusinga I foi a epe. Fa mai ole mafua anga le o ile va hanga le. Fa mai ya. O ngai le fa pe nga fa tsa o le bu fa tsa nga o mixing. They haven't mixed their faith with the word of God. See, you have the word of God with you. Read the word of God and you need your faith to mix with the word of God. Amen. E alanga ko nga kupu me. O ngai le o mixing amen. La esel me la iflamak. Ese me la ifuamo. Ese me la ilfifik. Ese me la il vanilla. Ese me la il suka. Ese me la il masima. Ele yo mai fakas. Anga mai fakas. Ko ese kial keke. Amen. La ele fa lo fa keke. Amen. O nge fa bele ele o me umanga ma wet keke. Amen. Ele mfa ma wet keke. Pe fa pe ese me le kuat. Se va ngawo mai fakas. O nga mix lore. Amen. Amen. E que afu. Si singa lo waf alai mixa. Pa unga ya fu ko kongo mela alai mixa. Amen. O nga saulo la ia. Ele ma faila nga vela keke. Pe anga fo ngofo ya ilunga o ka falonga hau. E ka unga ku i kongo lo ngam. Amen. E ke le fa pe fo keke. Susu o tuia lo sunga keke. Anga i to chono le nga hau. Le o lo fa ko e ke kango ai. Ku i ko kongo maluka i kongo. O le keke el mela la sa. Amen. Ele ko i kongo e fa pe. O kalkonga e sa unga o se keke po al mele la sa. Amen. Le ha. E ke le fa pe. La ku le mela uma pa. A se fa lai ma moi le la sa mai fa. Le. O le mea ngai ko i kongo. O le fo ngai ko sa fa. Ai ale le la sa e unga. Ele le fo sa fa. Amen. Ai asa e unga ka. Se e ko mumu. Se e ule fia falini se unga sa e ka papaku mele sa. Amen. Aisha e le sa unga. Me foi nga e sa wai le lo falong. Aisha e sa e ulo fa ko me ki falong ai. Amen. La ngai le ngi me alma ko ainga le kalango ko ya oi. O le me ale ku le kalango ko i oi. A o la nga seu me ia male upo le ko. Ah. Le tu fai va venga a. Ke le va venga. Aisha Pea esa eu whakasiru whakokua. Ma le upo le tu. Amen. Se kele mele le ngai ko kongu yaki oi. Kele pisinisi ngai ko kongu yaki oi. Kele ko mai ngai ko kongu yaki oi. Amen. A mix ma whakokua. Ke whaku yaki oi. Ngā o mangui hame ke whawhai. Amen. Aisa, nga le ue whakokua. Ele ngā kalanga kalangoai. Ai whawhai ai. E kaua le Roma le, I just go with that. Le Roma is full sufi. Kuma kauria le ngā le injo le kalangoa ke ongo vave kulo le kalangoa. Ai ke le ifo mai. Amen. Amen. Ai ke le ifo mai. Ya masangi lo lunga. Amen. Ai sia. Fa mai. Fai kau fakasi. Amen. O ke vai lalo. Vai mai lunga vai. Ia mai a. Le nei. E tupu fatu tu tau lono watu. O tau lono watu fo. O le fionga le tu le. Amen. Ele ia la se me ko boy. Fa mai fa palangi o fa ibulea. Faith cometh. Ai va ai fa sa moanga ko inga le upulea. O kalmanga. Ai wa fa sa moa e pokola iki le kaminge e fa be fa sa moanga. E Saul fa totua il taulong. O taulong foi e Saul fa totua. E wa taulong e mai le upole tua. Fa mai le ko inga le nga fa nga ye ma le nga pa i ho le ko. Fa mai a kupu. Amen. Se mai se me ke va ku. Amen. Al mera le ke la kula account ele kupu lo. Ai alu la. Amen. Ai fa bera ke la kula account ala kupu. Ke li fa solo a koma fe lo. Ya. E manga ia le me solo. Ya. O mo ko ke le ala la kupu. Ai la ko ngal mu o la le me fai. Le se me la nga mo wai. Amen. Ai a kupula ke le me fai. O fa ko kola e ke le me fai pe a kupu.
Amen. Amen. Hallelujah. Ele ngakang manga yer fo yupule. Ai manga yer kala. Ai tu se e peru fa pia. Fa ka fo la ia. Amen. Sin manga yer lo pupula me we si yo al manga yer o le upole ko. Amen. Langa e kupulo fa ko ko. O me e ka longlong wa. Ele ngi me fa makai me ia. Amen. Ele ngi me fa makai. Ko manga ku wale si la ngala poskol. Ele wa nga yesu okus. Fai kaukus, fai ako la poskolo saukus. Lua ku fa lua. Fiu la poskolo fakai. Fa merka la poskolo. Ango se maliu vo nga yesu enya la nga upu wale nga mau nga me. Ke fa pe ako ke elengi me fa ala nga upu me ya amen. O upu le kwa. Fa mai la kala le kwa. Ia ale ai fo i se fa tu. Ele ma fa yo fie mai o ia. Awai te tau le alu watu ile atua. O lo o tali tonu, o lo soifua, o ia fo inga ki kawia mai. O e makwa isa ili ate. Amen. Amen. Fai kanga yo kafa. E ke ma Afiafi le ko ya. Ye vai lai, awala ia ki fai. Awala ia. Ele fa mai. Ele fa pe mai. Awa ale se fa jojo. Ele fie mai fai au ya te oi. Ke langa oi. Ele es fe au fai au ya oi. Ka le es fe au fai. O ele ka langa ki. Langa ole ku langa e sa wai. E ka ngai mama la mai le tu le. As we come together, we have to understand about God. We're not just come to church. A lot of churches were now playing churches so that people would just feel good. You're not here to feel good. You're here to develop your faith in God so that you will be able to stand and knowing that it says there, it's a tau, it is a must for anybody that comes to God. Know that He is alive. He's not a dead God. He's alive. And when He's alive, He's here. And when He's here, He can hear you. Hallelujah. And when He's here, He's able to answer whatever you have in your heart according to the Word of God. And also you need to have faith, because without faith, we cannot please God. So anything that we do has to be done in faith. Hallelujah. Hallelujah. Everything. When you give by faith. Why? Because the Word of God says so. Give, and it shall be given back to you. Give. But if we don't give, we don't have faith, and we don't have the blessings. Because whatever we give in faith, it's going to be shaken. But it's going to be run over. Because it's the Word of God. Even how much you press it down, the blessings of God will always follow you. Hallelujah. The blessings of God is after us. Why? It belongs to you. It belongs to me. It belongs to the church. Because God's provision, it's unlimited. It's beyond our comprehension, our imagination. It's beyond our intellect. We can never fathom. We can never measure how great God is. But we need to have faith. Faith is the catalyst that speeds things up and make things come alive and make things real. Amen? Because in Timothy 2, 3:16 and 17, it says that, everybody say it. Iya, o tuspa ia malava e mai le nganga o le atua ia. E hanga fo ia hao. E hao ia. Fa tonu ai. Fa poto ai fo ila me o tonu.
Ina ia John le le ia o tangata o le atua. I Sauniga lava I ngā luenga le lei malava. Pau leo le mea le lei ai oe. E le lei o inga whamakalanga sa whaiwhia. Po se si inga oe se kangaka. Amen. A si oe I whaupunga. Whaiaku iau whaupenga. Se ilo o mai kangaka oe. I remember there was a wedding that I attended and I conducted the wedding. I don't know how and why this guy know who I am. He saved my family. Goes right back in the beginning. My father's side, my mother's side. Goes on and on and on. Ofia mo was there. And after, I just said to him, ke langoe. Akako filai. Kasian me ke loya. Ka ua whanga hore tua. Ka kia menga. Aisa, ele mai ia menga I whaiai. Whafkai lau whalolo. Pau ke mga o hai melea. Ia loi kako. O ngole kua. Ia lo oe. O le akali ima la fi o le tu. When people identify you, let them identify you as a son and a daughter of the living God. You live for God, and only Him that will live and breathe. Amen. Ele naka e aunga. E vavai ai. O ke lela ko le aunga le upuletu. Ele nga le upule ki whanongolongo ai. There's a lot of things that happens. Ele naka e whakula iro whakukua. But e mea swinga le leia te oia. Not only that it will build your faith, but it will build changes in our lives. The Word of God will do that. We used to swear a lot when we haven't received Christ. And I believe you're not. Continue with that. Alphabet that we used to have. Amen? A very good alphabet at the time. But now, since we've been born again, we change. The reason why we change is not because our mother told us or the pastor told us, because we see ourselves in the Word of God. Ourselves is presented to God as living sacrifice unto Him. It brings changes. It causes a miracle to tupo I vavenga. Ke lo vavenga ke lea le I la fiafini. O oe. Amen. O vavenga le. O le sika ka lengo fuma I o vavenga le ola. O vavenga le fa ola mai ai. Al me ala ko walua ko le ola la ko la hoki. Amen. Al ola e mai. It brings changes. E fa malolo ai le loko. Se o ie ke elo iko. Amen. I koe le lei mai e lau aides. O le upo le kua. Amen. E koe wawai e koe le koika. I langa mea lenga whaia ke oemalanga I kalafo le kongi a koma le kokole se le kongi. Ke le koika. Kaia. O sui le upo le kua. Asa wale ako mai koe whaise si kokole se. Koe e wakone si kokole se. Anu male si kokole se. Ai le kongi a le kokole se. Au ke whaiai. Ia e malai ama e lua koe. Aisea. E le ungi upo ngā me le kua. Amen. O ka konga al whamanguia, amen. Whamanguia, mai. Whamanguia. Ale se mea, whamanguia pēr. Ale le luaka, e ngā fōko e saufoi. Ngā saufoi vai aso ling, a fōko e kuma, e ngai mua mai a. Amen. Vai la fōko alku lesi melka vale, la fōko e saufoi, amen. Kia au kilo solo whapingi, amen. A o ngai whanongo le upo le kua. E makua I sui alau vai, amen. E le sa vali mai ua kau whawo ako. E whai a koe, ongi e koe mawhau ngā lus fukala, ai lesi lus fukala. Koe, ki whaai e le fusinga oe, asia, wa sui o le upu, amen. E lalo whai a koe pe, la wale folo mai luma le whaithi au lau mea le, amen. E le o upu ngā, e a mai swinga, amen. Fausia ia mi onga le, amen. Fausia lo sio manga. It's transform our circumstances. Lo sio manga ngai ke olai. Finga kala o langi le ke olai. Amen. Ai le upu ya ke oi.
Se o la Afiafi. Amen. I le ngaka ngā la vei mai oi poponga. A mai male oli ake oi. I le ngaka mai le oli le ngaka oli. E mai whako I lalo ia. I lo I tau whaasosonga whaatupuina lo whaamoimoi. Have hope. I was visiting Apostle yesterday, still in bed, sharing with Sister Lavina. And then this is what we share about. There's something about Christians that others don't have. And that thing is hope. Whatever the circumstances is, as we're noticing things around us, we still have hope. And our hope is a living hope because our Christ is the living Christ. And our hope is in Him. Hallelujah. We have hope in Him. Amen. Ele ngaka iele kako fa moi moi. Au ielo fa penga iele mana malos. Ele ngata fa mama inga kako fa mama I fo lo ma fa fa. Amen. Ele ngaka nga fa mo tuina matino mai mea. Ele ikino mai po me fo. Bring things into pass and guarantees our future. And that's the word of God. As I said last week, when you read the word of God, you're not reading the word of God. The word of God is reading us. Hallelujah. The word of God is reading you. And if you don't get it from the word of God, you haven't heard the word of God and you haven't read the word of God. Why? Because the word of God will bring changes. And that changes will place others around us. Because the word of God is still alive. Amen. Amen. Man ko fo lam ka punga fa la ngai lo ye I ono. Ka punga fa ku si le fo epe. Ngai fa me lo ola le fiona le ko. Fa mai ka fa ma ai le upole ko. Amen. Ai fa le ke ngofo mai pikele oila. Amen. A ke longa oi. Ke o kul fa le ma ko ma fakia. Ke o fa le ke ia e kangi masusu. Aisha. Ke longa oi. Ngai fa mai le fo le kala le tu le ngai. I believe it was he said for me. Se o le fionga le ko ele ko fo mai. A onga avele upo le ko ele ko fo mai. E fo ni Afiafi. A mon mo le ko le upo le tu ya ki o he. Ele ko fo mai. Ai fa pionga fa mo lo fa tutu. And that's where I'm coming today. My message today, it's stir up your faith in God. Ko fa mo fa ko le ko. Amen. Amen. E leo whakoko ngai whaola inga hai. Se whakoko isi me kikele. Amen. Hallelujah. E leo ngā o mea ngai whakoko le kausanga lenge ngei. O le kausanga fau le ngei. A manga ka sui lo whakokoa. Aisa. O lo soi fua le kua kako whakoko iai. Amen. Mancho fua le whatoto le whalangolango le me wai whamoimo iai. E ke whalangolango. I le me wai whamoimo iai. E le mawhailanga e whalangolango. Ai le se me ke whamoimo iai. Amen. Anga fa pe le se fa langolango le ngofonga ke ngofo mai ai o le vanga ka lianga. Amen. Aisa. Langa le nga ka ke mamafa. A le fe sostoangi mai fa langolango ya ke o. Amen. Ki ngala lo fa palasia ko. A le fa langolango mai fa pe fa langolango e fe sostoangi ya ke. Amen. O le fa kokula e ke fa langolango ai. Ele ngal falangolango la fa pe ia wo falangolango ba yongu ai lango ia e falangolango I se me wo e fa moi ia wal ngal ai lango le me so pe ele falangolango le upole ku amen ia e falangolango ile me wo e fa moi ia le fa fika uli lo kako ngal fa moi ani me pakai lo ka vale ngakai nga ala so sa kapaka le to fa to e te pe sa kapaka pele ai fa lo ngal paua ngal kapaka fa go nga ai amen wa ka kaunga la fa go la ele si me ke amal kapaka a sa mo le troli wa kumu fa fu amen amen ke le ngoi me fa lo a ke sa mo lo fa go amen amen kali kongo le kwa la vo la ka ko la ka ke lo fa lango me so se mea. Fa mai le kalam ka abu suma lima ku sa yang. A fai ko ke fa ko ma kali ko mai e kia. So o se mea ko ke hole mai e. O kale mai e. Amen.
Whalango fo ile whaupunga. Ai kusia se aposkolo. O upo Yesu upo hio. Whamai, so se mea tau te ole mai ai. Amen. Ya pula mai ai le hole le aku amen. So le kaminga le hole le aku amen. Ales kanga e poko ole le faifidi ai. Ai kala ngoma le aku e male kamile mai se kala makala mai. Afiafi ngai mal faifidi on. O ke fai aku ia ke oia. Le se me ke popole ai. Si mai ol ka vale si mai il fale. Si il fale si ol fal ka ele. Si ol fal ka ele ko si la wa. O fola ia ke fai aku ia. Ai o mai falo vai la le uma. Mai ai o mai e lava. Ko ke le iole mai a se me. Mai wo mai ngai ya. Amen. Wo mai ngai ya. Asus formale iva. Fepuari lua fe lus formal kod. Ko ke le iole mai la se me. E fauma soloi. Me o lo fakali mai ai le akua ya ke oi. There's abundance in heaven. He's waiting for us to step out in faith and call the things that there are not that there are. Amen. For me, stir up your faith. For your fear, la lia fiafi. Wa le wa e wa ayako. So le wa makampe wa sa euro fa kokoa wa makam kupolo fa kokoa. Ale la wa o le kami. Fa mo wa lo fa kokoa. Amen. Ma ye fa mo. Amen. Fa mo. Amen. Masangi ka ku sa mo ka fa mo se me. Wai kaule masangi la ngalo bo so kwa. Ti ola mai lo ngau. Ti ola men mai ko we. Ti pela mal me. Wala se me ka fa mo. O ma ko ya sola. E feula. O mau fa wa o mau pu feula. A ka fa mo se me. A mai sala so ki mo. Amen. E ke asi lo makoela ole a kol puke pusala bo ele mo sa o fa hola ina fesa pa u yo me fangu fa hola te me ai a o me la lo fa kokua wo o me ke me wa ka a fa mu lo fa kokua. It's about time to stir up your faith in God. Amen. Manko foi e lo ko fingo fil so fuanga le ka ko ke ya. Ai le mta upule lua le tusia ngaluenga. Fasu malua fasu malfitu. O ia kua fai o mai. Ia le kusia ngaluenga I mea ia. E lau kangol fai kau aku e au kilo mai ai woilo. Amen. E se singa sawele ngalo langa maki au kilo mai pea amen. E vai la le lau fai kau nga. Langa au fai kau fa longo fai kau. Se peke fai kau le fa kua e mal fai ngalo fai kau. Fai kau la le fa longo amen. For mai wa tu mon pe la to. Ila mata upu la apostolo. Mal mafuta fatasi. O to fingo le areto. Talonga. Wa ofo ile fefe tangata uma. Wa fai fo ile apostolo va venga ma fai longa. Fatasi fo ie o fatu to uma lava. Wa tu tele ala to mea. Mai wa fata o fo I ola to fanua ma loa. Ma o tufutufu le tau o ia mea I tangata uma. O fata tau ile mativa lava o le tangata. O la tau nofo pera ma le loto ngata sasi le malu le aso ma le aso. Tofi le areto. Ile fale ma le fale. O la tau a ai. O mea ai ma le fia ma le loto fa maoni. O la tau vi atu ile atua. O halofaina le nuu ma lava. O whapopoina le kalesia. Ele ali iaso faiso. O e ua whaolaina. Ai I fai upuia. O ia lo tu fatasia o mai le tusi le ngaluenga. O ngai le ngaka u whakupula ia le kalesia. Au va venga me tupuai. O nga, o le upu fo ile a Paulo nga whai ilo nā teli I a Timoteo. Nga whai e koe a Timoteo, e iei mea ngai a ke oe. Koe whamamu me ia. O ki whapet fo ia te o nefef. O ngai iei mea ngai kukongi a ke oe. Amen. Amen. Whai ka ngaka ngia o kawha,
O ngai me ngai ya ke o. Amen. Amen. Ya ngai ko faila e. O afe e ala fa o ngai nga me. Amen. Amen. Pe nga ngo ke wai ko kongu ya ke oi. E hi a mi si fa nga me mo le. Amen. Fa mai le kala Paulo ya Timoteo. Timoteo. Ile mka upo lua Timoteo mta mo lima tasio tu lima. O manga kua. Vai, ele ya masesi men ko manga kua Paulo ya Timoteo. Ele manga kua le olanga o Timoteo. Anga manga kua le kinga mar kinga o Timoteo. Fa mai le fa tu fa maoni wa ya te oi. Sa moa ia lo yo tina. Vai ese le manga yo me o kwen mo kwen mother. Ola ko ia kalkalongoa. Fa mai ngova ai le lo makua nga oloi. Ma se o ki nga e unike. Mai lau ka ofi fo lo yake. O mena o ki fa mangaku yake oi. Ko fa mole me alofa. Mai le to lo yake oi. Ma fa e ko ilimo ko inga yake. Amen. Kele o ka mi ke sa mo fa e ko lima yake oi. Amen. Ai vai oi. Fa nga me ia wala yo nga fa o wa ko limo lau fenga lo nga yake oi. La nga ye kai mi alu ese ai. Ila vai nga ngau fa kasi ma ki mo keu. Le la mo ni ma o fa Paulo vai. Awange fa penga fa va tu ia lo fa tu. Awange ya lo ama beva mai lo fa kokua. Awange ya lo fa kokua muta mai. La nga ye ka nga kai oa fa vai mo wo ese mal fa tu. Ngai mka upo lua fa ipo suva suma leva lua tu se Timoteo. Fa mai oi la o he o se se le upo mon. O lo fa pe hane. O ma vai lava tu. O fa liu ese ai nisho tangata al fa tu. Fa mai ai ui lava ilea. O le fa vai mau le tua e tu lava lea. Mai o lo ia ile nei fa lo fa mai kala. Vai o Timoteo. E ia ka nga ka fa se. Ko ke lo o ma ko ke le o kala inga sele ngai mai. Ko ke le fa ka ke le siang o fa se ngai. E ke ko kala ngo ku e fa mai le ai. O le fa ko o loanga lava ka ko ngua le. Le e se ka ko ngua ka ko. E le o sa o ka ko ngua. Fa mai o le vi inga e le ko kuli ka ngaka. E fa o ma ka ngaka. Amen. Wa fau isi mangaku i ngoi isi mangaku ai le o mai tu spaia o le kapo inga mongia o kanga kapo i le nganga ma fa mao amen e me fengo fa lo lima fa lo vai ma kaulo mo harula ai ale sa lo lo ko lu mo le ko e le kalia la kala mbla vinga it's a place of your heart. Worship is the position of our heart with God, because God is looking for those who worship in spirit and in truth. It's a ili la le ko ai va vai la ye o me la ia ke mga o ngai fa faingo fi ai o me ngai me faingo fa mo ngalo fa to le tua me se la le upo le tu a wonge ngalo ye ke o le upo le tua a makang fa masangi o le memo moa o lo fa penga mo mai fai ma masangi ye e masangi o me ye fa mai foi upo e fa su malua ka ko fai tau fa tasi ia o tu mau pe ia o tu mau pe la tau le mata upu ala u apostolo ma le mafutanga fatas ma le tofto fingol aret ma talo talonga o le memo moa have a good habit ye me ke masang ye fa masang il fe kongolo kuspa ia penga masang ye kala volo e sa vali lo kongolo kofi fa masang ile upu le kwa amakang fa masang ye mea fa masangi ai lo ainga fa masangi ai pese nga oe fa masangi ai lo cavale ave ese le sidi nga le va ku ya le sidi ke le sango amen amaka ga sui lo sidi fa masangi amen o si lo kala sa o si ka ke le sango e lo ka ko ka le si ele o lo ka ngo ko e passivo il cavale o fa non o le va le mela o ve e che li siamo kale amen fa masangi me ale kwa amen fa masangi a Sauniga fa masangi fun kakalo le la maka ka ko mene sui il masio fo fa masangi Sauniga amen a fa con me fai fa masangi fa allora fa con me fai a fai me ke manga fa masangi le me ke le fi fai a me ke manguia amen amaka fa masangi you know what they did me nga kupo la fa ko they gathered together, they were in one place
Whamai wa kou maui lako I maka upu. O a onga le aposkolo. They were hungry for the word of God. They want to hear about God. They want to see God move in their lives. They want to feel God move. Hallelujah. Elenga ngau mai loku. Umai fongai le ilas. Aki le hing malo mavavau. Amen. Ai umai le loku. Wa maka ngalangonga. O ye langonga fo. Aisia. Wa o onga ia. Amen. O kako e kalisia mako I kele o onga ia. I tell you. Le wa il kako website. La wa maka ko ulunga kele o onga download de kaka. O me manga ia la. Ya ko kele aku kako e kalisia download de. I lo ko kele us kaka. Akile masangi. Amen. Fa masangi me ia. Amen. Ai sau le kongo le kalisia. Fa masangi le ngalue mai o le nganga o le kua. Ai whanongo aku ai fie ai lo kaufiofi me se le kaimi o le akua. A wa koe vol kaimi se wa pavale la lengo menga. Ai ol kaimi ke ala. A makanga I whamasangi ke kongeki le akua. Ai ele pese ke whalongo kua kangi o kangi pea. Ki anga malingi o loi maka. Whamalingi pea. Whamasangi nga elangonga inga le akua. Au ngā lue mai le aku. Ai lor whaiako o le wala au. Kai miro ngei susu mai au. Su mai al kemi se pa iaku le akua. Ngā ki whamaloa po speakerphone ila whamalonga ke iai. Wai ke oi pa umai maloa ko ia. Au ki whapeako ia ke oi. Au ngai whamasangi mai le akua. O ki whapeako ia ke oi. E ke langonga inga lo whakua koa koe whamamuni. Amen. Me ele si au wahenga ngā kalkalango mai ke au wala au mai. Le si au wahenga ngā lui a kako. Ko kelea. O ese le ngula ia ke le kauhu kua le ke oi whai kalai. O ako loa whai le mo le conference ke le ia. Whai mai e le ngule. Le lako ngule le lako rally le ngai ai. La hunga la posko. Nganga whamai o la posko. Ho le temi e. E manga o whamanganga le kua. Momo e mai. Whamai kala kanga kawhiti o le makalo. Ngā oko e kālesia in kama mo e lu. Longa winga le kama mo e ngā ko e kālesia. Ngofo ape u kawoso me pesi iko. Whai akolo le kua mai ase kala se. Se makala ngofa le langa whaifi au fo. Wala u kala la le ngawhai langa la he muli maule ko la u kala. Va aila oe. Va aila le va leo kangaka o kumpu. Wai ngau whamela aposkolo manguia. Anga ngat wha mamanga makuku. Awe vai kau whekuri o ngakanga o masangi manguia. O masangi upu. O masangi whamanguia ngā la aposkolo. E le mga oe misi. Ioi. A whape e ele ngau ngai ki oe. A makanga I whamasangi nei. This is what they do. And this is what they enjoy doing. O le upu ngai whaunganga o tūmau pēra I lato. The word is they were devoted. They were devoted. O makua iai o la koloko. A o mai ke mira le o onga nganga kuu al koko le se fafo ka mo e mai kokong. Ai le nganga umang ko koko le sa e faia. Ai le ka mo e mai la o onga le faia me. They were devoted. Amen. Umai ala vela al kalema le sa ai kala ngoa ya. Ale walu le o onga amen. Au ma kia I me nga ka mo mai. Pe vela ai whakasia ai sa. Ia I lo le upu ka hua le upu le chua. Amen. Aonga maonga le upo le atua. E vela le sa makale pe hanga ia ku ia sa. Se wa e ulo loko le ku amen. Le nga mafuka fakas. E se manga ia le me mafuka fakas. Amen. Fango e ku le va ia ku lo au le pe nga le Sauniga fi. Wa ke le lo ku ka le lo sa. O ia ka le lo va ia sa. Ale ka ku fakas. Se manga ia le me fakas. Ku po lo fakokua. Fakalo fakulesi lesi amen. Smile aku lesi. Mongo aku se lengi le ile amen. Pegal fakalo fa lesi me ai manga fo ya nga ale u fakas. Elenga ke nga coffee. Wa ai fakas. Wa fa ya wa kakalo fakas. Ai se manga onga. Ko kongol fa le ku mo. Amen. Elenga ke nga melonga lu.
Se o lako vai ele manga makauki. Vai ese el vave la lahunga dia. Number 2, there was power in the place. From my wo foi le fefi kangaka. O foi la ua paskolo va venga me fa ilonga ke kele. Ke longa ya ka ko onga. Ka yelo loko fa kasi male kua. Se ke kalango aku ai ku kupu me yo luma. Ai se langa le wo yele upo le tu mo le nganga le tua. E le o se upo ka ko. O le upo le tua. Fa mai wala ko vaia. Le maka o ki le manga le tua. Sa ili se di inga sa onga fiki. Nga laku le kanya. O le maka o ki le ngaluenga le for Christ. E laku la malonga failonga. O ianga ke faia mo kala foi le kala fakingo. Pese mai kema e ilonga failonga. E ila le mea nga faia le o le conference nga faia. Nga ila le theme song o ia langa luakwai. E ha o la vaenga kai kasi. Le ngā po e ke la ngonga inga le mamalu ma le manga o le. La wea ka ngaka. Whekangisi ka ngaka. Palalasi ka ngaka. Ai le whai le upu. A le pese lea. Whai makanga. Kwa i makau kia wha unga le tunga ia. Uma o sawa sue. Le li lea. O ke masange. O ke saulai kangi whafo. Whakoi sea. Ke le loa ku kako ke fie whakasi lokau ki ngā. Whakasi mele au ngā rue. Whamailang kala i kia. O fefe. E le o sa olo uolanga i lea kua. A le maka ukia ma le mamalu le ngau whalongo ai. E le mawhaionga o kuai. O fefe. Ke longa oe a o ngā wawaika ngaka i me whai e le kua fefe. A oe le ua malama i le manga o le watua. Pau ale mea ke oe. Ngā le vivi ia i le kua le me whai. Ngā lo whawhekai ai le kua isa. O le o soifua le tua. O lo whaiva venga le tua. E le o li leu le tua. E ku mau le whamahongi o le tua. E ke vai le manga o le kua. Lo wahinga. Ai whamasangi le upo le kua. Kau kingo le upo le kua. O whaku ia ke oi po a whainga kao ka kufanga. E ke vai le swinga le kua. Ai sia o le ku le va. O le lalo langi le ngai. Ma le langi. You're drawing heaven. You bring it down to earth. Ai sia, ia whaia le whingalo le kua. O le whingalo le kua, ia manguia ka kufanga. Manguia le kalesia. Manguia me kango i hei o lima. O le manga makaukia, o le melea. Se o koe whamumu, o le whakokua, o le uapa skolo. E le ngaka ngau mai whakasi, au av ai wavenga. E wawai ai, o le atua, o le askua malosi. Mea lea, ka upai whawhai mosuma whiko kuso le omo mautusia. Wa o ka fia oi fai matamao no etele o le kalalenga fai a apelamo. Mai lunga o le tua lea ngai e whaatua tua. Whaakuko iai. O le whaola o e woki. Ma lenga wala uinga mea o le ai. Pise iwa iai. Hallelujah. Man kua kala ia apelamo. O sare. La whangauri kama. Pai fa feu mamako kua. Ke longa ele foi fua le upo le tua. E fai ale mea winga ku ia. Ele si kai au. Fai aku apela. Ele paraphrase ya uia wa mea ia matanga. Skai puki. Hani masin kai puki malulu kai au. Fa mai kala sala. Ke longa me mali. O sala fa no. Kau pak-pak maluk maaf. Biasa o kala angelu yang ko faru. Famaya. E vala au le mele hai. Vala au le mele hai. O le mele ka o faku ko lo vala au le mele o ya. Pe o la ya. Amenge. Au e fiu la so lo ka vala ngai. Vala au ska vala. Vala au. Kulu malau fale. Lu malau kapaka. O te wala au le swafa o le tua. Ta vale le asu. Ta vale le lei.
Ta vale fo wili ka ur ka vale. Ele ngal sa usko nga ka vale ke o sa se palau ama wal ka vale fo palau. Amen. You identify what you want from God. Hallelujah. Ule vang kalu elo se makaval. Ele lo elo. Ka fi eki ase fo wi. Kalu ngo ko lo kilo ka mai e ase fo wi. Ka kalu ara. Pa ula lo me fa. Ula amenye. Fa lo wa kalu. Amen. Se ka vale kere ka wo so ili. Ilalo ya wa o ka mai nga we. Kasi lo pe kolu ya. Ya o silinda nga ye vo le ho. Se ka ma ka fi fi ai mga fa oso. Mau fa pesi lo mako. Se vai ngisi o kilo mai ke o so. Ke no e makwa le fie fa o la inga se ka pe vai ko nga ka fa le ma vo. Fa o ke popole. Ke popole le se me ku boy. Ama o bele ngong ele umianga e mololo. Fa pa o le me lo mo me fa lo lo. Ela le pese ki fi fa lo lo ya sa u pese. Ka ko sidi. Ele umianga ma o vele o ke le o kai tapo. Ma so le umi ka ba ya le o kai tapo ni. Fa o ke popole anga le le tu amen. Ai inga wa saula ka vale le. O ka fia. Aisa, nga vala au ka vale sau. Amen. Man ko vo fa ko ko. O fa ko ko fa lang me fa mo ya. Se ko e ka ko ngal me ai fa mo ya tama. Le fo se me ai tai au tamiti. Anga le mai se fa lawa tai au. Ko ile kiki le me ke fa mo ya. Ai pe fa pe anga tama. Ka fia va e ko kanga pepa McDonald o mai. Se va ai mai fo ia le ongo bo su ya ku se va ku sa ele ku se o kama male onga pepa McDonald le wa ku mai amen le ngi me onga pepa McDonald le wa ku mai aisa sui le me ke fa mo ia amen ku le me han fa mo me la ki se fa mo me ke kele haleluya ala me nga ke lo mo se va amen oi vai o valau ele be sole oi la ala ngoma a fa pela mama le lang o lo ngoi ma kwai le ngoma le lang le vola ai fa mang ai fa se makala ia la lo fonga ile ka fa singa ka mai ki o fa fia o valau amen kasi amen foi mai ale so ka mai ki amen ai fa ko vala o me ala ko fa mal mol pe se fa la o ma ka mai sui le vala au le melo yai ai lo ko fa le melo yai se fa vai le la se foi le winter vala o blanquete era nga blanquete le kise as pa ka vol ko ia ko fa ke vai wa wa ya ke ol fa ko ku hallelujah se valau amen me va que aka ela kwa ke le valau se me amen na pa uon mo nga le valau ngal ka ngul fa ba se valau le kwa valau le me le o ya la me le o ya oi mai valau fa ma lo longa sao amen alu nge vai aso ki nga ngalo wa walu foma ma le strap ulo vai ma silo ma ko i ke wa I'm okay fa lo woki yo si lo kudi le vengo fa la fa mo ngo fo la lo na le ke la ngo le fa unga le ki nga ko ai lo fo ya mo ngo ka lo ngo pe ma ku ya fa ko ku ai ku le ya alung e vai aso ala u fa malolonga elo longo me elo e kulo le mane o lo kuni kinga alu ese kui ma kui an mera kinga kui ma lisi kui fa fia ale wole ke vala au le mele ya amen ma ko le si dina fa nga lonsi la sfale ko e ko no o so fa mele ka yo la fa pes wa ko e ko ngai kama ye
e whakao I runga I o, ala mela whakaifua I runga I o. E ekua whakokua, wala au. Amen. Ala o se valvali a koe e leo kinga. Aisia, o wala au e sao. Ala o sao. Wala au se melo ia ke o I sao. Kakalala wako, e ala wako. E ngau amalima ia ke o ele sao me whaia. Se walau. Walau le kupe sau le ako. Walau le melo ia. Amen. Walau. Walau filosofia whan makoai. O le ako lea. Seki e kimi umala. O ise melo, la iai. Alolo au o ise me, la iai. E o akwar ke me mga oi. La wo iai. La ngau ke wala au I me sau la ako. Amen. E le ngau me kakangi. O me ngā se e koe mga ostau lako. Amen. O me mawhainga whai ai mea. Amen. E le ngaka o whakupula ia. Whamamoinga la lako whakukua. O ngau whamasangi mea. O lako moinga manga o le tu. Le ngaka ngā. Le whainga longko. Se o mafuka whakasi. They were fellowshipping together. O whakasi fo ie o whātōtō malava. Tu te lea ia la tō mea o malava. Whakasi. Ese kawo no mafkanga. Kelonga, there's a saying there. People don't care how much you know. They don't care about you, how much you know. They care about how much you care for them. Ele pole kanga ke pole halu poko. Le kele o mea. Pawal me lai fiwa vai. Pike mangako aku yalako. O ie ke langonga I langonga ma mangako isi kangaka. O ie ke langonga I mafiki ngalo uia isi kangaka. O kako mafika. I was at the McDonald's this morning. O la ie mamalo. Ke la kuli drive through I le fui mangel. Wakula koso mai le trolley o la ie ia afoi. O sika mai. It's a homeless. Ala whakali kongo mai ai lumo ka vale mele o ma whaka. O kuala ia. Se I vola ia kupo ka hoku o koe. Whako, how are you? I am okay. Whenga I moi ai. No moi koi o le nila. This is what he said. Ngā wa waku kupe ai. He lang siliva. Kupe. This is what he said. May God bless you, my brother. And I said, kaya le tua. O whamanguia man kangaka le se me moe hei akia. O ngā o oi. And then I said, look at us. We got so much at home. I was in Africa, I was in India. I seen the poor of the poorest. At night you can't just go to sleep with a lot of food on your table. But think about people around us. The people that don't have a place to sleep. But whafkaiia kako. O le lava mea kako gen moe ai. La wa inga yuso la wala ingi menga ngofo ai I le lolo le nga ingi. But I tell you, e whamahongi a le tu. A kako mai whakasi. Let's lift them up before the throne room of God. Number 4, wala to manatu isi mahanga le yatu. Whamai wa whaatau wala to mea. This is what stirs their faith. Wa ia kul kanga kai leise mea. Ai le ele mea o whaakau. E o I whangua wa avako. Wa kufa I kangaka o malava. E whakakau le makiwa o le kangaka. O le kangaka ngā usangi. Kanga kai leise mea. Wa ave e whakusa mal mea o lo I ele mga o. They were very thoughtful of others. I le ngā kanga mangakua. Ngai anga lelei. Wa kupu lako whatutu. They stirred their faith. O mumuai maukankong. E soi fua le tua. Number 5. E whamahoni a le tua. Ngā lua ngai lua whai pui whasuma le ongo. Mai wala tō nufu pēr ma le loto ngā testasi malu le aso ma le aso. Tō whiwhi le areto le whale ma le whale. La tō ai ai. Ma le fia ma le loto whamahoni. They were so joyful. Whatever they had, they shared with one another.
And that's what the church is all about, caring for others. It doesn't matter how much we have, it's how much deep your heart is for others. Lenga te whamaoni le tua. Al vanga mulmuri. Wa ye fesui inga manuia. There was a great transformation. Wala tu via tu le tua. Walo faina le umalava. Ufa popo le kalesia le li iaso feso. Ye wo faalaina. And this is what we see now. A lot of people are coming to Christ now. Why? Because they see this is real. It's not a God that we try and reach out, but a God that He can be with us 24 hours a day, 7 days a week. Ilengaka wa ave mama sangile la komafu. Ufamo mua tili ele la to fato tu. Awala ko va ele manga matau ti ole tu ole me olo yai. Lengaka manga matau ti ole tu. Au mafuka fakasi. They share things together. Not only that they share things together, but there was a great generosity within the church. They're looking after one another. They share what they have, knowing that a brother and a sister in need will always have something that they will be taken care of. They were so faithful to God. Wala ko fa maoni. Maloloto ngatasi. Faya maloloko fiafia. Faya me fiafia. Awa fatu buina lalato fatu tu. Onga wayai fesuya inga lele. Inga wayai letu. Our faith will take us to a place that we've never been before. And our faith is trusting God and knowing that God is able to do it for you and for our family. Our future is secured because we have a living God. And we know that God is real because He's a God that never changes. Because God is not a man that He will lie. He'll always make sure that His word will come to pass. As we stand, our God is here with us. We thank you, Father, for tonight. Sauniga. Faftayatu ya tei mesa fapea. Na iu ya ile lava yas. Faftayatu ile tua melo oyu ya nei. Faftayatu ile tua melo fasanga mai ya tayao. Walo soifu ye fatasi mai tato. Hallelujah. As you close your eyes, as we close this meeting, let the word of God just go forth through our hearts. And knowing that it will bring us changes, will transform us to like Christ, our living God. Hallelujah. Hallelujah. As you raise your hands, you can sing and testify together with the teams. Because our God is here. And that's why we're here. We're here to worship our God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You are here, working in this place. I worship you. Hallelujah, hallelujah. I worship you. You are here, moving in our midst. Afiafi o ile mene. I worship you. Abatu fatotua mama yatu matul fatotua. Mayalangatu ya teya tapo yatu ya mama. Hallelujah, Jesus. Working in this place, I worship you. And you know, to toy about Twila, love of being about to follow what to do. Hallelujah. We make a miracle worker, promise keeper. Yes. Light in the darkness. God will give His promise to you. That is who you And when He promises, He's going to fulfill for us. We make a miracle worker, Hallelujah. promise keeper. Light Oh, in we the love you, we thank you, darkness, Lord. my God. That is who you are. You are here, moving in our midst. I worship you. Just worship Him tonight. Hallelujah. I worship Oh, we thank
of God in our lives. Hallelujah. Hallelujah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Sayana, Faiva Vega, Sosi Fernaina, Sulu ile komi safe tua, Oela Balena. Sayana, Faiva Vega, Sosi Fernaina, Sulu ile komi safe tua, Oela Balena. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Yes, Jesus. Waymaker. Your miracle working God. You are the most powerful God that we serve. We praise you and we worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Ekalesiwa e whaafonga i le upo le tua ni e fiafi. O le asa utali atu i le tua e tu salau. O lona feta lai a te oe. O tātou ulangona uma, ma tātou whaalongolongo. O lui tauina lo whaatua tua, ma lo whaatua tua. Ia ona tātou utali atu i le tua e tu salana upu mai whape atu. O au te lia la upu le tua le fiafi nei. O te tali tonu ma o tu ai le fiafi nei mo whape atu. O lau tali le ia te oe. O te i oe la upu pe una e folofolo. I say yes to your word, Father God. That's your word says, I say yes to you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Fatai tai mai upo nei stalo le tuol tama. O te wala au ia te oe le afiafi le nei. E tu sa lau upu na folofolo ina. O te tu ai lo whaatua tua. O whape atu ia te oe. O au talia ma le loto mauala. O te ioi mea umalava. Pe una e fola i le afiafi le nei. A mata atu nei. O le au tau mawhai. E whaangalua ina le whaatua tua. E tu sa la upu na whaalongo iai. Ina ia ngai luma lo wola whaalea ngā. So sani mai. Whaapula mata lo loto. Se iau wa aia le sili ese o lau ufi. Whaaftai tele mo la upu ni e fiafi. Ave leo saupati le tua. Thank you so much, Father God. Thank you, Lord Jesus. Toi pesele iai mai whape atu. O le tua whaiva vera. O le tua sili ese. Tātou taunu mai le whai wino tātou Sauniga. Wa leo iai lau loto le fiafi nei. Sayana, Faiva Vega, Sosi Fernaina, Sulu ile komi safe tua, Oela Balena. Sayana, Faiva Vega, Sosi Fernaina, Sulu ile komi safe tua, Oela Balena. Sayana, Faiva Vega, Sosi
Yes, Father God. Le moni lava oil le tua fai waven. Oil le fetua o le malama lama le pomisa. O le tua fai venga inga. O le tua chai ai matou I mea uma. O e te wha malo sia lo matou vai mo lo matou le ato to. Matou te wha pe atu wha whetai tele le atua. Wha whetai tele lo wheta lai mo I matou. Wha whetai tele lo wa o mai. Wha whetai lo te maa inga wha le nga. Vi I oe lo matou atu. La matou sa pena matou te toi fo I o matou ai. Matou wha pe atu le atua ia malu I matou. I le paolo o au anga le lei. Tai atu lo matou ola ma lo matou malos. Maua pele I le anga le lei mai o lau fi. Matou te talo le atua I lau wha malo longa wha au au. I se o matou tama. Pei o matou wha longa I le Afiafi. Ia wha lea o ngā ina ngā luenga umal ti apolo. Tau ma whai mai ala I mai o le tino. Matou te wha tau fia ma matou wha lea o ngā ina suafo Jesu Keriso. Matou te tau tala I lau wha malo longa. Lau ta inga ma lau wha unga. I lo la ua soifua wha lea ngā. Le ia wha penana matou langona mai pia ia I la ua. Lau ta inga le atua mo I matou o lau whana. Le Afiafi matou wha pe atu le atua. Ia fo I lo lava vi inga. I lalo lau wha unga I lo matou ta mawha le nganga matou te wha pe atu ai. O manuia lau wha nau ona oe. Matou te tau tino o manuia lo matou asa mafua. Manuia lo matou asa lua. Manuia lo matou asa lulu. Manuia lo matou asa tofu. Manuia lo matou asa farege. Manuia lo matou asa tonai. Manuia le asa asa. Matou toi whailo ai le anga le leo lau fia. I o lau whanau ma lau e ka le sia. Mana manuia mai ate oe. Le tua silisili ase le tua whaiva mena. O le au le mana ma le malosi o malau. Ia fo ia ate oe le viinga. O le whamanu o le whanetanga. O le poto o le o te maa inga o le mana ma le malosi. Ia fo ile ia ate oe lo matou a tua whaiva mena. Le tua silisili ase. Talo ia ilo manuia I lunga lau au whai ngā luenga ngā lulue. Le au whai pese le power team, le media team. Ti a kona ma ngā luenga whai asa uma. Ia iai pele anga le leimu whamani anga lau fio. Matou whape atu ia fo ilo lava vinga. Lo matou atua ma lo matou alisa matou tala langa ma tapua iai. Ala langa whatasi la inga o le tua. Amen. Si me leo loa 1, 2, 3. To God be the glory Forever and ever. Amen. You'll never yes. Even when I don't see it, your word